hér í háanum með Ingvar Guðjónsson þjálfara þetta virkaði nú ansi öru svona nánast á fyrstu mínútu Já nei þetta mér fannst það nokki mér fannst Keflvíkingar gerðu fullt af fínum hlutum í þessum leik og við vorum við byrjuðum vel svo komum þetta tilbaka og svo náðum við að slíta okkur aðeins frá þeim aftur fyrir lok fyrir hálfleiks og seinni hálfleikurinn var svona í járnum munurinn hélst sá sami og svo þá var þetta orðið svona þægilegt að sigla þessu heim í fjóra leikhluta Það auðvitað eðlilegt að sé örlítið rið kannski sóknarleiknum sérstaklega en varnarleikurinn margt jákvætt í honum og mikil barátta og sem skilaði ja mörgum törnum að sjá þeim Já varnarleikurinn var virkilega góður í þessum leik svona áttum nokkur augnablik þar sem að við gleymdum okkur og gáfum alveg galopin layup en heilt yfir varnarleikurinn mjög góður og það sennilega það sem skildi að í dag Og já þú ert með svona góða blöndu af reyndari og yngri leikmönnum Silvía að koma ansi sterk inn og svo þetta hefur leikmenn að borða Pálinu og Helenu til að stýra þessu Já, já, við erum með bara rosalega flottan hóp og flott lið og hérna, eins og segir, góð blanda Við erum með gríðarlega reislubolta og hérna, öfluga leikmenn og í blandið opbóðslega efnilegar og duglegar stelpur sem að verða bara betri og betri Það kannski spurningi sem að áhuga með körfubolta að spyrja sig að ætlar haukaliðið að fá sér erlenda leikmann? Nei Það bara nei, nei núna eða nei áramótin eða nei í úrslutakeppninni? Já, við getum ekki tekið hann inn í úrslutakeppninni, það ekki leyfilegt. En nei, við stefnum ekki á að taka inn erlenda leikmann, við stefnum á að spila á þessu stefnum. Þannig að þú ert samfærum að þessi hópur geti, já, keftum titla í vetur eins og kannski sýndir í dag? Já, við höfum fullt að trúa því með hérna eins og segi. Rosalega skemmtilega flotta blöndu af leikmönnum og hérna, það eru tilbúin að leggja á sig og Við erum ekkert að toppa núna, við erum bara eftir að vera betri eftir því sem að líður á. Ég veit að þú ætlar að reikspáli bæinn til að taka þátt í árgangamóti Hauka, gangi ég vel. Takk fyrir.